Bang hangin pastor ten pawlpi mi tulval kem zo pha lo, tulval pian le pawl kikhen pahpah ai tam? Tuipi gal lama om pastor tamzaw i kampau, a vision uh ka zak zel pen pawlpi mi 1000 pha ding, sia ahih kei leh pastor mi 10 pha ding ci mawk uh hi. Pastor khat in mi 100 bek makaih zo mawk leh Zomi sungah Mosi dan tawm ngel mawk ni. Sia aw, bang hang hih pi pen ding ahi hiam? Hih dotna thudong pen i lungsim sungah, pastor te in ah mi tampi kem zo lo cihna hi a, tua ciangin ah mi tampi a kem zo phial ding uh zongin ah, pawlpi mi tulval ciang, 1000 ciang bek, amau vision a om 1000 ciang, tulval kep zawh ngap lo cih bang pian khat ah a mu hi a, tua pen bang hang hi ding hiam cih dotna ahi hi. Hih tawh kisai Lai Siangtho ah a dawn nading hi hi cih lian bel om lo hi. Ahi zongin, Lai Siangtho ah pawlpi pian masak hun lai-a pawlpi mite i kalsuan zia, pawlpi paizia hoh ci ding hiam, tuate tawmcik khat en in ah tu lai-a te tawh tawm khat khin khai ding hi hang. A masa penpen in ah bang hangin pastor ten pawlpi mi tulval kem zo pha lo ci-in ah, hih bel, kei ngaihsutna lian bangah zai ahih kei leh tamsa lo lai ing. Pastor khat in ah pawlpi mi 1000 kep zawh ding cih khat ah, a taktak in ah mi pen khat le nih i phak nak leh a kikep hak hi ta hi. Mawhnei khat ei kia i hih lai-in zong i thu kituak lo hi. I lungsim sungah ut in, ahi hang i lungsim sung mah i ut lohna khawng om a, ei kia nangawn i kithutuah loh hun om hi. Tua hi in ah mawhnei dang khat hong kigawm teh, gentehna bang pasal in zi nei, zi in pasal nei, nih hi ta in ah mawhnei nih a kigawm ahih ciangin ah khat kia om lai sangin haksa zaw hi. Tua zah khat in ah innkuan sungah nih le thum i phak ciangin ah haksa zaw lai a, pawlpi sungah zong nih le thum i phak teh haksa in ah mi tam semsem, haksa semsem hi. Tua pawlpi pawlkhat ahih kei leh gamdang pawlkhat ahih kei leh ei gam mahmah zong pawlpi lian pawlkhat a mi a tul valval kem zo cihte zong, a masa in ah pastor te Pasian in ah, bangci ding hiam aw, siamna ahih kei leh makaih siamna a piak zong bel hi in cin, a nihna ah, a pawlpi mite sungah zong, tua dan a a pastor te zah mah phial a a hanciam om in, tua a hanciam mahmah honkhatte i kipawlna sungah hi a, tuate i makai ding, a mipi mai hong dingkhia zo, hong dingkhia zaw deuh ding pastor khat cih bangah om a, tua hangin a pawlpi a lian mahmah hong suak hi ding hi. In tua hi in, ahi zongin a huamin i ci et dingin a bang ding hiam cih leh pawlpi liante ah pawlpi mi 400, 500 a phakna, pawlpi a tul a a phaknate vuah kikhawm le uh nopci mahmah ziahzuah, lasa le uh nopci mahmah sam napi, Pasian thu ah zungthuk khak nading pen haksa mahmah ci tek uh hi. Bang hang hiam cih leh, tua pawlpi mi tua zah a tamte pen Pasian thu hoihtakin a kihilh zo lo a, tua ciangin ah Pasian thu tawh hoihtakin ah kimakaih zo lo hi. A puatham in ah lawpna tawh, ahih kei leh mi tam cihna tawh hong bel zong om a, tua ciang nopci cihna tawh hong bel zong om a, Pasian thu tawh hoihtakin thuktakin zungthuk kha a kalsuan nading pen haksa mahmah ci-in ah, pastor tua banga pawlpi mi tampi tak a makaihte in ah gen mun sim uh hi. Tua hi in, a hoih le a hoih lo lian in ah, i ci et ding hi lehang, hih hoih, hih hoih kei cih dan lian ah i tel theih lian loh hangin, kha thu ah Lai Siangtho tawh, Pasian kammal tawh, thuktaka i kalsuan theih nading, Pasian thu thuk theih a, tua banga hoihtak i nuntak theih nadingin ah pawlpi lian miaimuai sangin pawlpi neu bang uthuai zaw hi. Bang hang hiam cih leh tua pawlpi neute ahih leh khat le khat zong kithei maw, mi kithei dimdiam in, tua kithei dimdiam i hih manin ah tuni kuate cin a, kuate in a nek ding nei lo, kuate in silh ding ten ding nei lo cihte zong kithei a, kuate in haksatna thuak a, kuate in nopna, kuate kiang nopna tung a, kilungdampih nading, kigentheihpih nading, kithuakpih nading, kinoppih nading cihte mi tam luat lohna sungah kithei zaw in ah, kithuk kholh thei zaw in, naitakin ah kalsuan thei zaw hi hang. Thuciam Thak sunga, pawlpi sunga fellowship a cih taktak koinonia tua kammal pen tuate ah piang thei zaw hi. Pasian thu sungah fellowship nei khawm, piakkhiatna ah piakhawm, nekna ah nekhawm dawnkhawm, thungetna, thu ngenkhawm, nopna dahna omkhawm linglingin tua banga khat le khat kithei a kalsuanna pen kha thu a dingin a hoih zaw taktak ahi hi. Ahi zongin a pawlkhatte na hih leh a mi tam mah ci, mate ai kei leh a nopci theithei mah beel in ah tuate mah a picing a thupi sa uh hi. Ahi zong dena i gen mah bangin ah kha thu lianah tua banga tam meimaina ah thuk pai ding, Pasian thu thuk taka kalsuanpih ding pen haksa mahmah ci-in ah gen uh hi. Ahi zong bangbang bangbang hi ta leh, hi tengah pastor ten pawlpi mi tulval kem zo pha lo, tulval pian le pawl kikhen pahpah ci-in ah, tulval ciang a kem zo pastor i om a leh zong khat le nih zong om kha in cin a lungdamhuai ahi hi. Tul bang a phak ciah pawlpi kikhen pahpah cih zong a taktakin kei muhna lian banga a hoih zaw hi. Kikhen cia a kitawng a, a kilai a, a kithumin zo lo, ai kei leh kilungkim lohna tuamtuam nei a, kitot kiselna tawh a kikhen hi lo ding a. Tun mi tamta ahih manin ah, gentehna in no veng lamteng nong paina nong gamla pianin no veng lamteng pawlpi khat na ding un, no veng zong khat a na na ding un, no lamteng khat a na na ding un ci-a i vengveng ah pawlpi in om litlet kawikawi lehang, khuavak pen mun khat bek ah a tan lela sangin ah mun li mun nga ah kithehthang le tangzaw mun tam kimu zaw hi. Tua hi-in pawlpi lian sung khat ah mi tul bang i om meimai sangin ah, mi za pawlpi mun tuamtuam ah sawm bang om lehang, lungdamna thu kizel baih zaw ding hi. Bang hang hiam cih leh i tuntunna ah i vengveng a omte, i hihna ciatciat ciang a kihuam hi a, mun khat bek ah i kaihkhop ciangin vai tamin ah thudangte ah kibuai man loin pawlpi sung thu peuh, khat le nih i thu peuh tawh kibuai thei zawsop hi. Tua hi-in leitunga missionary a sem pawlpi a tamzawte bang zong pawlpi mi 200 300 val pha khol lo, pawlpi mi a tam khol lote in a sem zaw a, pawlpi mi a tam lo mahmahte pen amau sungah buai zaw a, a huampi in maw, a pawlpi mi tam mahmah sem zong tam om sam napi, ahi zong a tamzawte pen amau sungah, amau pawlpi sung ciangah buai lel in a om zaw thei gige uh hi. Tua ahih manin ah, pawlpi pen tua danin mun khat a tam miaimuai sangin ah kikhen thei dimdiam lehang, kitotna khawng zong lah tawm zaw, ki-itna kitheihnate zong lah khang zaw lai ding a, tua khit ciangin ah khuavak zong mun tamah kizel zaw ding hi ci-in ah tua kei upna hong pulak khia ka hi hi. Tua hi-in bang hangin ah kikhen pahpah ei tam, hin kikhenna tawh kisai dena i gen mah bangin thu hoih a kikhen om a tuate a hoih hi-in ah, thu hoih lo a kikhen zong om a tuate zong, a i cim uh ciangin a pualam pana mute a dingin ah, Jesu gimnam khol lo in ah haivai, ai kei leh savai, gitloh vai i sak pawlkhat om a, tuate in ahih leh Pasian minthangsak lo hi. Ahi zongin ah a nungsangah bangbang bangbang hi ta leh Pasian in ah a pawlpi puah in ah thanemna tuamtuam om sam hangin a tuntunna nusia loin thupha pia veve in ah ama i mun ciatciat ah a khansak zong ahi hi. Tua hi-in a diakdiakin kikhenna tawh kisai ah ahih leh kikhen ding mah hi a, ahi zongin ah i tam luat ciangin ah thu hoih tawh kikhen ding ahi hi. Thu hoih lo tawh kikhen, i kikhen ma-in thu hoih tawh kikhen mengmeng lehang tua pen a hoih zaw gige na na hi thei hi. En tuipi gal lama om pastor tamzaw i kampau a vision uh ka zak zelzel pen pawlpi mi 1000 pha ding sia, ai kei leh pastor mi 10 pha ding ci mawk uh hi. Pastor khat in mi 100 bek makaih zo mawk leh ci maw. Zomi sungah Mosi dan tawm ngel mawk ni ci. Pastor khat in mi 100 bek makaih leh ci. Pastor khat in mi 100 ciang hoihtak a makaih zawh leh a lungkimhuai mahmah hi lel hi. In a pawlpi mite nakpi taka Pasian thu tawh a panta a citak taka a kalsuanpih ding ahi hi. Lai Siangtho i et ciangin ah, pawlpi mi tua zah pha ding, mi tua zah makaih ding cih peuhmah requirement maw, tua in ah khatvei beek hong kigen ngei lo hi. Ahi zongin Lai Siangtho hong gen bang hiam cih leh Pasian Pasian hong piak tua Kha Siangtho letsong, makaiten makai ding, a piakhiaten piakhia ding, a thuvanten thuvan ding, thungenten thu ngen ding, evangelist a semten sem ding, tua banga Kha Siangtho letsong hong kipiate pawlpi sungah zang ciat dingin, citak taka zang dingin, tua Pasian hong piak pen hoihtak i zatna tungtawna pungsak ding cih hi bek a, mi tua zah pha ding, mi tam ding, mi tawm ding cih bang peuhmah om ngei lo hi. Tua hi in Pasian muhna ah tua banga a mi tam meimai zong a thupi hi tuan lo a, Pasian muhna ah le ni tawp ni ciangin ah thaman hong kipiak cianga bang tungtawna thaman hong kipia ding hiam cih leh, ka tapa aw, ka tanu aw, na citak hiam? Kong piak talent, kong piak Kha Siangtho letsong na zang hiam, na zang kei hiam maw? Kei tungah nong citak hiam cih, cihtakna tungtawna ni khat ni ciangin ah thaman hong kipia ding ahi hi. Pawlpi bangzah phut na hiam cih tawh thaman hong kipia ding hi lo hi. Crusade bangzah bawl na hiam cih tawh thaman hong kipia ding hi lo hi. Nang tungtawnin khamangthang bangzah piangthak hiam cih tawh zong thaman hong kipia ding hi lo hi. Mi tampi tak a pianthak le hoih mah hi. Ahi zongin ah i phawk ding lai a, mi khat a pianthak theih nadingin ah, bangzah vei hiam khat Pasian thu a na zak kul hi. Bangzah hiam khat in thu a na ngetsakna tungtawna hong piangthak ahi hi. Ei bel, bangci ding hiam aw, i min ngah nop mah hi ven cin, ei tungtawna khat bek hong pianthak le ei sep bek sa kha pahpah in ah, hamphatna, minphatna khempeuh ei bekin un nuam pahpah thei hi hang. Tua zong hi het lo hi. Paul in ah bangci hiam cih leh, aman suan in, Apollos in tuibuak in Pasian in khangsak ci hi ve. Tua hi in ah, mi khat hong khan theih nading, paak hong palh theih nadingin ah, a suan a khaici tuh a om kul a, tua ciangin tui a buak a om kul a, hong po ciangin a hoihtak a zun ding, a puah ding kul a, a tawpna ah hong palhkhia thei pan a na hi hi. Tua hi in ah, hih kha thu ah zong tua dan ahih manin, den a i gen mah bangin ah Pasian in ah mi bangzah makaih na hiam cihte hi lo a, na citak hiam cih ahi hi. Zomi sungah Mosi dan tawm ngel mawk ni ci. Mosi i nuntakna i et ciang zong Pasian in ah mi tua zahtak makaih ei cih tawh paktatna kam khat beek pau ngei lo hi. Ahi zong Pasian in Mosi tawh kisai paktatna a genna ah bangci hiam cih leh, hih Mosi pen ka inn sunga maw, Pasian inn sunga citak pa hi ci ziau hi. Hebru a lian 3-na ah kimu thei hi. Inn sunga maw, Pasian inn sunga citak hi ziau. A cihtakna tungtawna Pasian in ah mi a teng 20 bang ci mai ni, million 2 bang maw, tua zah bang a makaih zo dinga Pasian in thupha a piak a zat ahi hi. Ama tha tawh zong a makaih hi tuan lo a, Kha Siangtho vangliatna, Pasian vangliatna mah tawh a makaih hi in, amah zong a kilang pan lo hi lo a, a kilang pan mah ahi hi. A kilang pan ciangin ah zong ama pilna, ama siamna tawh aman langdo tuan lo a, Pasian in dosak in ah, a kisap le a langpangte khempeuh zong, lei kamkasakin lei in valh mangsak maw, ahih kei leh van pan mei kiasakin tua in tuaten kangtum maw, hi phial zong, tua banga Pasian in a tuam vilvel a a na panpih ciang bek a Mosi te zong, tua banga makai gualzo hong suak a na hi uh hi. Tua hi in, mi za ciang hoihtak makaih thei i om leh lungdam mahmah ding hi. Mi tul a makaih thei i om leh lungdam ding hi a, 10000 a makaih thei i om leh lungdam mahmah ding hi. Pasian i hong piak talent, hong piak Kha Siangtho letsong ciatciat pungsak lehang, pawlkhatte a dingin mi 10 makaihna hi ding a, tua mi 10 a makaihna tungtawnin Pasian kiang a tunte pha hi, a citak ka nasempa aw cih pahtakna kam za ding hi, thaman ngah ding hi. Tua zah khat in ah, Pasian i Kha Siangtho letsong a piakna tungtawna mi teng khat a makaih thei a om a leh zong, tua pa tua nu mah zong Topa kiang a tun ciangin ah pha hi, a citak ka nasempa aw mah a ci ding ahi hi. Tua kammal mah a kam zak ding uh a kibang, pahtawina zak ding a kibang hi a. Ahi zongin ah, den a i gen mah bangin mi bangzah makaih na hiam, na pawlpi mi bangzah pha hiam cihte tawh thukhenna a om ding hi lo hi cih tua zong i phawk dingin deih hi hang. Tua ciangin hih a tawpna kam, Mosi dan tawm ngel ni cih tawh kisai tawm khat, en kikum beh leng ut hi hang. Mosi pen, Pasian in a tuam sap ahih banah a tuam gup, a tuam hut, a tuam zat hi a. Tua ciangin den a i gen mah bangin amah a langpante zong a kisap leh zong a vat mai Pasian ahi hi. Tua hi in Mosi i hihnate lakah a cihtakna Pasian in pakta penpen a, tua khit ciangin ah a lungduaina maw, a nunnemna, a kiniamkhiatna tua zong pakta mahmah hi. Mosi pen makaih siam mahmah in ah, aw ngaih mahmah in ah, pil mahmah in, siam mahmah in ah, thuvan thei in ah, mite in zahtak in ah ci het lo hi. Citak hi, Pasian inn sungah citak mahmah hi ci hi. Tua ciangin ah, nunnem mahmah, kiniamkhiat mahmah hi ci hi. Tua ciangin ah, ama nuntaknate i et ciang bel makai hoihte i adinga kisam hihna tampi tak bel om hi. Tuate en to ni ci leng bel tam lo mahmah in cin, ahi zongin ah a diakdiak Pasian muhna lampang panin ah Pasian i pahtak luatna thu nih le thum omte lakah a diakdiakin a cihtakna le a kiniamkhiatna ahi hi. Tua hi in, Mosi, tua banga a cihtakna, a kiniamkhiatna hang Pasian in zangin tua hun a dingin, tua munah, mi tua zah a makaih dinga Mosi a khankhiatsak hi a, Mosi siam man, Mosi phat man hi peuhmah loin Pasian in a zat nop mana a zat ahi hi. Tua hi in Mosi bang Zomi sungah om lo ci a, thukhat panin ah phunphun a, ahih kei leh kimawhsaksak ding cih bang hi lo hi. A kul le a kisap le a kisap hunin a kulna munah a kul ciang Pasian in hong khangkhiasak thei lua hi. Ahi zong a kul nai kei leh hong khangkhiasak lo ding ahi hi. Mosi dan mi kuamah om tuan nawn lo hi. Tuma kum 3500 lai a makaipa hi a, kum 3500 sungin amah dan zong kuamah a om tuan hi lo hi. Amah a khekpa tektek Joshua tawh zong kibang ngiat lo hi. Tua hi in Pasian in ah, Mosi pen, a thuak kekai ding, a nunnem mahmah ding, nunnem mahmahna, thuak kekaina bek tawh a kimakaihna mun ding ciangah Mosi zang a, tua khit ciangin ah thuak kekai kul nawn lo, a mite a khut uh zang a na a sep nading mun a tun ciangin Mosi hemkhia in ah Joshua zang lel ahi ve. Mosi in mite tui a duh uh ciangun suang panin ah tui phulsakin, a baihsa in, tu lai pang ready made maw, a baihsa in tui pia ziau hi. Joshua hun ciang mite tui a duh uh teh Joshua in tui to un ci ziau hi, tui tosak hi. A makaih dan uh kibang het lo hi. A mun zong kibang nawn lo, a hun zong kibang nawn lo, a makai zong kibang nawn lo, ahi hang Topa na a sem tuak uh hi a, citak tak ma Topa na a sem tuak uh ahi hi. Tua ahih manin Mosi dan makai, piang kei ci a, lunghihmawh ahih kei leh phun ding zong hi peuhmah lo, kuamah zong kingawhsak, kimawhsak tuan ding hi lo hi. Thu i nget ding bel hi a, thu i ngetna ah, Topa aw, ka gamvua ding, ko a ding, ko mun a ding, ko hun ah makai hoih hong piangsak in ci a thu bel nget ding. Tua ciangin ah i tate zong hanciampih a, pantah a, ei mahmah nakpi takin ah thu ngenin ki-apin, Topa ading nungta ciat lehang Topa in kul a sak le kul a sakna munah a kul a sak hunin, kul a saknate a sem dingin ah a mite hong khangkhiasak kawikawi lel ding a, pawlkhat in mi 1000 hong makaih in, pawlkhat in 10000 hong makaih ding, pawlkhat in teng khat hong makaih ding, pawlkhat in nga hong makaih ding hi. Nga a ngah a makaihpa pen teng nga a makaihpa sang neuzaw cih bang zong om tuan lo hi. Topa mai-ah i din ni ciangin ah citak i hiam, citak lo i hiam cih tawh thu hong kikhen bek ding hi cih tua a phawk dingin ah gen nuam phapha hi hang. Tua hi in Mosi bang makai, piangpak nawn kei kha mah inteh, tu ciangciang kum 1500 bang bei khin hong piang nai lo hi. America zong piang tuan kei, Israel gamah zong piang tuan kei, Russia zong piang tuan kei, Kawlgamah zong piang tuan kei. Ahi zong piang lo ding maw, nidang ciang kisap le amah sa a hoih zaw zong makai thei hong piang lai inteh. Hong piang lua ding kisa Topa, Mosi tektek in ah ka nungah hong pai ding kamsangpa kei sangin ah lianzaw ding, amah in ah tua ci tua ci ding ci a Topa Jesu a genkholhna na na om hi. Tua mah bangin David tokhom a tu ding, David sangah lianzaw ding ci-in ah Topa Jesu kikamciam hi. Topa Jesu hong pai ciangin ahih leh Mosi sangin lianzaw ding a, zong lianzaw a, David sang lianzaw a, Solomon sang lianzaw in, mi khempeuh sangin ah lianzaw in ah, a makaihna ama khutnuai a om pen leitung khempeuh hi ding a, mi teng khat, teng nih, teng 10, teng 20 cih bang bek hi loin, leitung khempeuh, kumpi khempeuh a mai-ah kun in ah, a lukhute uh suahkhia in amah va bia ding uh hi. Tua hun hong tun ma-in ahih leh bel Topa in ama hong ukna nuai-ah kisam a sak bangin ah hong makaihsak ding hi. I kisap taktak pen mi a teng 10, a teng 100 hong makaih ding hi lo hi. I kisap taktak pen nang, na pumpi, na nuntakna, nang le nang a kimakaih ding, na pumpi a makaih ding makai a kisam ahi hi. Tu laitak Zomite i kisap pen pen ama pumpi ciat a makaih ding makai tu laitak kisam zaw hi hang. Tu laitak mi tul hong makaih ding sang, mi teng khat hong makaih ding sangin ama pumpi a makaih ding makai kisam hi hang. Bang hang hiam cih leh Paunak sungah bang ci, mi khat in ah gam khat a uk zawh hangin ama pumpi ki-uk zo kei leh phattuamna om lo hi ci. Gam khat a ukpa sangin ah ama pumpi a uk zo pa lianzaw ahih kei leh thupi zaw hi ci hi. Tua hi in a diakdiakin ah Zomite i lungsim, i kam a kem zo lo, i lungsim a kem zo lo kitam mahmah a, ci le sa deihna, zu nekna, sa nekna, zatui hoih lo tuamtuam zatna, tuate a kidam zo lo kitam lo mahmah a, makai hoihpipi zong zu le sa tawh kidiah in, gam a dingah a kipekhiate zong zu le sa mah tawh kidiah in ah, sia cihtakin ah a sia hi hang. Tua ahih manin ah hih i pumpi, Kha Siangtho tenna pumpi a makaih ding makai kisam pen hi hang. Tua hi peuh leh hih Pasian i hong kop hih ei pumpi ciat hoihtak makaih thei lehang, tua khit ciangin tua tungah a kisam bangin Topa in ah hong khangkhiasak lo ding hi. Mosi zah a lian makai zong hong khangkhiasak thei hi, a kul leh hong khangkhiasak thei hi ci-in ah, tua teng bilbial tawh a kidawng leh tha a kipia leh a kikum nawi hi ni. Topa in thupha hong piaksak ta hen.